espaços, vem o passe, ele chama, buscando o Ronelli, ele chama, o passe é rápido pra endzone. What bro has said, he's losing, right? I know. Y'all already know what's up, gang. Run that back, turbo. I know they ain't think we make it far. We done bought 100 cars, we done fought 100 brides. Went against the odds, whole life is tripping hard. Never living large, the whole world with our voice. They know who we are. My boy Bill playing that work. My boy Hop back here. Yeah. Just got out of practice. Every time you hear the yeah, baby, then you know that nigga up on, baby. Ay, you can see my diamonds clear, baby, cause you know I played a lot for, baby. Got a crib in the hills, give a couple bags. Let's bora, Rafinha. Bora. My boy Bill. Yes, let's go, man. Cause you know I played a lot for, baby. Got a crib in the hills, give a couple bad bitches on my roster. Hey, baby, I'm the real deal. All these other niggas imposters. Show y'all practice, but we back here at practice. Oh, let's get it. Yeah. Yeah. Last practice before the game. Yeah. Let's go practice, bro. Got the guys. Got my boys. I'm famous, bro. Got the baby Cruzeiros out here. The baby Cruzeiro. Look at the views from our practice field. We just got out of practice. Game day tomorrow. Let's go. Let's border. So we have to get some Masai outside of practice. This shit sounds good. Turn up. Turn up. You can see my diamonds clip, baby, cause you know I pay that lot for. Got a crib in the hills, keep a couple bad bitches on my roster, baby. That's apple juice. Pizza, game night. Boy, ain't no fucking way, boy. Night before the game. That's my side. That's different. What is that? I can't eat that. That's different. My boy Arthur right here. Getting a Madden game on. He's losing as always. It's only third quarter. Sorry to say, but that was the game. He was wide open over there, bro. What bro has said, he's losing, right? Y'all know what the fuck going on, man. I do this, man. Yeah. I know I missed. I know I always missed the extra point, man. But that's the game, y'all. Night over for me and my boy, man. Game day tomorrow. Let's win, baby. You already know. Mapa do BFA BR is wrong. That's all I said. I'm about to prove these niggas wrong. Y'all already know what's up, gang. Actually, game day. We play America today. My boy Holyfield back there. What's up, my boy locked in. Yeah, man, it's time to get busy, man. It's time to get paid. Cruzeiro jersey today representing today, so you know what's up, man. Yeah, I know what's going on, man. You gotta be famous? Yeah, bro. You're already famous, bro. My boy know what he's doing with the tape, man. I need some money. You have some money? For you, yeah, my boy. I got you. We at the field, man. I'm over here doing my little pregame shit. Right here. About to turn up, man. So I'm gonna try to keep y'all updated as much as possible. If I can't, y'all already know the highlights gonna be there. So peace. JV5 checking in. He about to dominate, man. This game is personal. Personal. Peace. Tá posicionado ali o kicker do Cruzeiro, o Charleston. Vem pro chute, bola no alto, começa o jogo. Aqui em Contagem, a bola aqui. Chama o snap ali, o Cornelius. Entrega pra corrida de novo ali do Rafael Felipe, ali de 2 tackles. Dentro. Chama o snap, Cornelius, tem espaço, vem o passe. Ele chama o snap, tem espaço, vem a pressão, o passe em profundidade, buscando o Ronelli. A recepção é feita, move as corridas. Ele chama o snap, faz as leituras, o passe é rápido pra endzone.
conexão. Chama o snap, vem ali. O passe, Cornélio é pressionado, vem a conexão funciona. Acionado ali o Marcelo Nascimento, ele corre. Chama o snap, entrega ali pra corrida do Rafinha pelo lado esquerdo. Tem ali o camisa 22, tem os espaços, vai encontrando ali. Cruzeiro pra segunda descida. Chama o snap ali, o Cornélio, vem o passe em profundidade. A recepção é boa e a primeira descida renovada pro Cruzeiro do futebol americano aqui em Contagem. 20 jardas. Já chama o snap, fica com a bola, faz um rollout pro lado esquerdo do campo. Tem todo o espaço do mundo pra achar alguém. Prefere ele. Vem ali o chute, tem altura, consegue ali uma bola do Cruzeiro com o Ronaldo Stephens. Ele vê os espaços, consegue cruzar de ataque. Cornélio chama o snap, entrega pro Rafinha pelo lado direito. Ele encontra uma avenida. Tá de suas forças pra evitar isso. Vem o passe, Ronaldo. A conexão é feita. E bom tempo de pocket pro camisa 18. Agora tem que fazer um rollout ali. Vem pro lado esquerdo, vem o passe em profundidade. Ali a defesa do Cruzeiro ligeira no lance. BFA 1xbet pra você. Chama o snap, Cornélio, vem ali o passe é feito, a conexão é feita com camisa do Cornélio. Chama o snap, vem ali pro Rafinha, vai tentar correr pelo entrando nos bloqueios ali o camisa número 22. O motor ainda tá ligado, vem ali o PH pra dar o teco. Estaria feito, viu, Iago? Chama o snap ali, o Cornélio, vem ali o passe pelo lado direito, acionando o Ronaldo Stephens, tem um espaço, tem uma avenida correndo pelo lado. Lá vem ali o Marcelo, tentativa ali de corrida pelo lado direito, ele vai quebrando tecos, vai movendo as correntes, o camisa... Chama o snap de novo ali o Cornélio, com todo o tempo do pocket ali. Vem o passe em profundidade pro Ronaldo, a recepção é feita. Exatamente, não conseguiu a profundidade do campo. Chama o snap, Cornélio com bom tempo de pocket, vem o passe, a 83. Amplia o marcador aqui em conta. Prefere ficar com a bola o Guti, vem o passe é feito, buscando ali a participação do Pedro, ligeira. Bem jogado. Guti, o passe ali de novo pro Rocha, ele faz a recepção, se chegam 3 marcadores, isso aqui no Tempo Esportes. Cornélio, chama o snap, prefere ficar ali com a bola, vem o passe em profundidade, a recepção é feita, tá ali com o motor ligado, ao que parece o Eric de Cruzeiro. Chama o snap, Cornélio, primeira pra 9, vem o passe pro Ronaldo. Pra ele receber esse passe. Você está vendo aí no replay. Chama o snap, Cornélio, o passe pro Rafinha. Ele tem um espaço pelo lado esquerdo do campo. This is the man. Hey, so the game over. We just got that dub. Let's go. Let's go, baby. 5 touchdowns to 5 different guys. I don't know how many passing but time to go celebrate. Yeah. I don't know why, but we came to McDonald's after the game. Before we go out, this shit hitting like Chick-fil-A, like no bop. Let's go, baby. Like Cali. On our way to Chalazine. Let's go, baby. You already know. We always go like this, bro. That's the Uber. Stop the Uber. Go to play. I'd rather die before I come in life.